いたしました。東武鉄道をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は各駅電車柏行きです。次は新船橋です。お客様にお願いいたします。座席はお互いに譲り合っておかけください。お客様に携帯電話のお願いです。車内ではマナーモードに設定の上、通話はお控えください。また、乗車時、優先席付近では電源をお切りください。ご協力をお願いいたします。Thank you for using the Golden Line. This is the local train bound for Kashima. The next station is Shinfunabashi. TD 34. 次はスカダです。The next station is Skata. TD 33. 次は馬込沢です。The next station is 馬込沢 TD 32. 「
31.次は新鎌ヶ谷です。北総線成田スカイアクセス線新京成線をご利用のお客様はお乗り換えです。The next station is 新鎌ヶ谷 TD30. Please change your for the Hokuto line, the Narita Sky Access line, and the Shinkansen line.
ご乗車ありがとうございます。この電車は各駅停車柏行きです。次はむつみです。お客様にお願いいたします。駆け込み乗車は非常に危険です。つまずいたり道路に挟まれたりして思わぬ事故が起きます。駆け込み乗車はおやめください。 Thank you for using the Golden Line. This is the local train bound for Kashiwa. The next station is TB 29. まもなくむつみです。お出口は左側です。次は高柳です。The next station is 高柳 TB 28. まもなく高柳です。高柳銀行の方です。お出口は左側です。
次は松尾です。The next station is 松尾 TE26.
は新柏です。The next station is 新柏 TD25。ご乗車ありがとうございました。次は柏終点です。大宮方面 JR 常磐線をご利用のお客様はお乗り換えです。The next station is 柏 TD24. This is the last stop of the train. Please change for Omiya Direction and JR 常磐line. Thank you for using Omiya line.本日もお客様をご利用いただきまして誠にありがとうございました。終点柏に到着です。割口下り側です。